Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2021 sal Junor 15 tarík. Añí Muhiuddin Amerikattú añár silsilawar boyan 330 ancto onorár muúntu pec gorír. Aijja dinor mouzu óilde ki buli hoilé, 2021 salor Idul Adha Kurbani dinor mesej, paigam Rohingya koumore. Te acá gorí incállah onorá fúniba. Foila cúrur mazé añí gura duniyar kuna kuna zedún Rohingya babái maa boin ókkol asé, decór bútore, decór baire, fottí zonore, kúsusan gura duniyar musolman beggúnore Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalaye musolman ókkolor boro kúcir din, dui nombor din zibá niki asé, Idul Adhar mubarakbad zanair. Allaye gura duniyar musolman beggúnore, kúsusan Falastin Gazar mazé asé de nosol kucir cikar, mozlum, mojbur Gazar musolman báiyain ókkol, ar endilla ek kotilla Arkanor mazé ziyán Gaza dilla ódde nosol kucir cikar óiye de, añára Rohingya babái maa boin ókkol beggún ze hono halotor mazé Allar kúsusi rahámot loiyóre zaste ei kurbanor id yián kúcir sáte falon gorí faribálla buli Allar hañsé dua gorír, Allattú rahám korom tolob gorír. Tar baade aijja din ibár mazé ei Idul Adha Kurbanir dinor mazé, foila cúrur mazé añí añár torofottú hás goríyore ar World Rohingya Organizationor kiyadotor torofottú Arkanor hero, bahádur, leader, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, Janab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire tahiyya, ehtaram, akidotmandana salam pec goríyore kurbanor Id mubarek zanair. Uáñti uáñti zetará niki Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief or mazé dene adde bane tákiyore zetará niki Rohingya koumolla, Arkanor zominolla, Arkanor mazé mulk Islami sorbolandi kaim óibolla, Arkanot asé de Rohingya babái maa boin ókkolore taháffuz goríbolla nek niyot loiyóre toiyari morhálat asé de ze mujahidin ókkol asé, freedom fighters ókkol asé. Ar uáñti uáñti añára Maulana Mustak sáb, Commander Khaled, ítara só beggúnore zaste añí Id mubarek zanair, kúsusi enkelabi nozoriyati añár zaste beca beci dilor gehraittú táiyore zaste Id mubarek, Idul Adha mubarek zanai. Báiyain ókkol, onorá beggúne zano, añára yó hoói fari. Añára ze Rohingya ókkol así, hás goríyore Arkanor mazé, Mongdu, Busidong, Rasidong, Fattirkilla, Cotto, Mombra, eçe Arkanor bútore ar Bangladecor 34 gán refuji kemfor mazé zetará así, ítara beca beci duk hocto musibotor mazé asé, kiyamote sugurar bútore asé. Allahu Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar emtihanor mazé asé. Añárar ki guná añára goijjí, tarikor mazé ze guná añára goijjí, añárar zaste badamali zoriya Allahu Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalaye añárare emtihanor mazé raikké de, taki añára nizor decólla, zatilla, koumolla, mulk millotolla añára zaste joddojohod goríyore, nizor guná maf goríyore, duniyai de ahérator kamiyabilla joddojohod goríyore, hárai félai de hók ókkol, hárai félai de zominoré wafes faibolla, joddojohod goríbolla, kurbani dibolla buli Allaye daste añáráre mouka faraham goijjé. Añárattú hár woktor mazé Nemal Moula wa Neman Nasir hoó de endilla, hámica Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar cúkuriya adai goríyoré, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar emtihanore kobul goríyoré, añára hár muckil ókkol, hár masaib ókkol, hár duk doca ókkolore mukabela goríyoré, añárar imani kuwot loiyóre, musolman hísabe Allaye hoiyé de, tuáñra zindigi yíanoré, añí háyat yíanoré kiyólla buli banaiyí buli hoilé, táke tuáñrare emtihan goríbolla, tuáñra hone hoddúr bála ham goró yían saibólla buli. ليبلوكم أيكم أحسن عملا, táke tuáñrare emtihan gorí fari fán. Zibá niki añí Kuranor ayat to direct fori no farir, alem no de hísabe, Kuran Corifor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Allar hátor mazé pawar bekkúnor. Hotá buzón né? Ei hísabe Allaye añárare ei zulumottu uddár gorí fare. Allattú pawar asé, añárattú mayus óon no foribó. Há, añára muckilotor mazé así, dec hárai felaiyí, farar mazé zaga zobin accíl de hárai felaiyí, gór duar hárai felaiyí, ehá tok ke terfalor tola aiyóre zindigi guzaron gorón forer. Añárar eto boro gunár sáza Allaye añárare ehsas goríbolla diyé buli añí mone gorí. Te zeén ók, cúdu Rohingyar uore honó zulum ódde no, duniyair mazé endilla hár zagar mazé, honókkan no honókkan zagar mazé musolman ókkolore zulum jari asé. Te añára yó de asé Muslim ummar bútore uggúa hissá hísabe añárar uore emtihan soler de. Te ei hísabe báiyain ókkol, Allaré zetará biccác goré, Allar Rosulor kaida mozin zetará solibólla fáisala goré, duniyair mukabela, duniyair muckilat ókkol, duniyair hoctó ókkol, ítarallá ín kiccú no. Kiyólla? Añára de asé yiánore duniyair ekkán sijin, ziyól hísabe, emtihanor zaga hísabe mone gorí. Ei hísabe asól añárar ziyán niki monzil asé, asól añárar hádaf ziyán asé, yián óilde Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar kúcnudi hásil goríyoré, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taala hoiyé de endilla Allar rastar mazé jan maloré kurbani goríyoré, añára Jannatul Ferdousor mazé, akérator mazé kamiyab óon. Musolmanor asól monzil óilde akérat. Tar baade Allaye de asé duniyait, akératot duniyan banai raikké de hísabe añárattú honó gunári nái. Allah de Allar Rosulor hókum mozin solile duniyait ó faida, akératot ó faida. Étalla buli añárattú himmot raká foribó. Te ei hísabe ei duniyair mazé tiki táito mone hoilé Allaye emtihan goré de, emtihanor mazé nizottú kurbani pec gorá foribó. Allah diyé de ei mal, Allah diyé de ei doulot, Allah diyé de ei sompotti, Allah diyé de ei jan, Allah diyé de ei izzot, ín bekkún Allar torfóttu lele hísabe Allaye emtihan goré de. Te e hotá añáre buzí fara foribó. Tóile báiyain ókkol, añára zette emtihanot fori giyí goi, Allaye zette añárattú ekkán de asé emtihan loór, tóile yiánor mazé himmotor sáte añárattú beca beci kúc asli sáte, kúcor sáte añárattú de asé yiánore mukabela gorí zon foribó. Allaye yián saádde añárattú. Añára waki hoddúr imanor mazé mozbuti asé, añára hoddúr nizor decólla than asé, hoddúr nizor koumolla than asé, hoddúr nizor maa boinor izzotore basaibólla buli hámiyot gairot asé, hoddúr añárattú Allar uore yekin asé, hoddúr añárattú Allar gaibi rahámotor de gaibi nusrotore biccác asé, añárare de asé emtihan goríbolla buli. Ibá zette añárar uore sader óiye, añárattú furafuri bábe yiánor mazé estekamot, esteklaliyot, mozbutir sáte, kúci kúci añárattú moidanot lamiyóre, Allah hoiyé de endilla jonnot de yián takhta saif de, zibá niki toluwaror nise, toluwaror nise mane hátiyar loiyóre, hotá buzón, yiánor nise jonnot. Te ehón kafer ókkol, zetará zalem, jaber, gabes, zetará niki asé Bormar hókumot, Bormar militari, endilla uáñti uáñti házar bosór uáñti táki aiccé de Mog ókkol, sontras manúic ín, sontrasi parti Arkan Armi, itará de asé Arkanor sorzominottú musolmanoré hótom goríbolla, Rohingyaré hótom goríbolla, Arkanottú Islami azmot de sorbolandi hótom goríbolla, Arkanor mazé tarár Mogor bafor dinna dec, Mog dec banaibólla ze ekkán niki tará corozontro goríyore, añárar uore zulum ottacár goríyore, age Bormaye nosol kuci goijjé, ya Moge nosol kuci gorér, toi duní nosol kucir mazottí añára haçar mazé foriyóre, añárar wujud baste hótarat fori giyé de ei obostár mazé añárattú himmot háribar nái. Añárattú alhamdulillah, Allar zat pakor uore yekin asé de hísabe, añára zodi ettefak ettehad óiyore, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar uore biccác goríyore, Allah adde Allar Rosul hoiyé de torika loiyore, nizor jan mal loiyore zodi añára ducmonor mukabili zettór boro cókti óibo óuk goi, incállah añára yíanor mukabela gorí kamiyabi faijjum emtehánor mazé. Notija Allar hátor mazé, fáisala añárattú gorá foribó. Ibá óilde aijja kurbani dinor, Idor kúcir dinor mazé añárar Rohingya baf bái maa boin ókkolottú fáisala lon foribó de endilla ekkán din. Añárar imanoré tojdid goríyore, añárar jihadi jozbaré ceton goríyore, noiya umongo bolbola loiyore, añárattú nizor zetará ducmoni gorédde báiyain ókkol asé, taráre maf gorí diyore, taráre buzáiyore, tarár uddá wáñti loiyore, añárattú muttaheda tour uore uggúa koumi platform banaiyore, koumi kiyadot banaiyore, koumi uggúa mahaz banaiyore, ek awaz loiyore, añára zodi joddojohod gorí dile, incállah, summa incállah, añára nizor monzilor mazé hámaha foóñsi faijjum buli añí biccác gorí. Endilla onorá bekkún biccác goríbolla buli aroz gorá zar. Alhamdulillah, hás goríyore añárattú ze Rohingya cabab ókkol asé, juwan ókkol asé, ar zetará noiya talim yafta óiyore fonná foredde asé, Islami talimat hásil gorér, duniyabi talimat hásil gorér, dec bidecor mazé talimat hásil gorér, ei añárar ahle cabab zetará niki asé, ei hísabe añí daste añárar juwan báiyain ókkolore khususi aroz raikkúm. Ar daste zetará niki ulamaye keram, huffaze keram, mufti sáb ókkol, toblig jamator amir ókkol, madares tahfizul Kuranor daste tolubaye keram ókkol, Rohingya hísabe ze zeddúror mazé asé ítara, ar endilla decor baáre asé de ítara yó, hás goríyore ei ze duniyabi elóm foijjé, 8 klas foijjé, 10 klas foijjé, graduate óiye, adá graduate óiye, digiri faiyé, master digiri loiyé, PhD loiyé. Endilla zetará niki talim yafta báiyain ókkol asó, bóinain ókkol asó, onorá bekkúnoré yó khususi aroz gorá zar. Ehón koumor kiyamote sugura ei obostár mazé, nehayot daste muckil wokto ebar mazé, añára ze zeddúror mazé así, duniyar ze honó kunar mazé así, añárattú nizor koumolla, decolla, zatilla mehénot goríbolla buli fáisala goríyore, ehón ze uggúa niki taharik, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar hukume Hazrat Abu Ammar Jununi, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr daste porcam loiyóre, bouta loiyóre, Arkanor sorzominor mazé faáror bútore ehón oinno oinno báiyain ókkol loiyóre ze ekkán niki joddojohod gorér, yíanoré mozbuti gorónan añárar fottí zonor zorurot. Há, kissú zodi komzuri tákileyó, ín insani macarar mazé táke, larái goddé obostár mazé bout cúro háro búl ókkol ó, ínoré onorá dorguzor goríyoré, añárar ze ekkán niki boro moksód asé, ek nombor ducmon Mog ókkol ar Borma, ítararé mukabela goríyoré, Rohingya koume hárái félai de izzotoré, Rohingya koume hárái félai de hókoré, Rohingya koume hárái félai de nizor mal sompotti doulot ókkoloré, Rohingya koume daste hálotor uore mojbur óiyore dec sári raá foijjé de yíanoré modde nozor rakíyoré, añárattú dubara fight back goríyoré, añárattú zettún nizor moksódot kamiyab nói, zetukkún Rohingya koumor hók wafes no fai, hakikot hísabe, zetukkún Rohingya koumoré hók no fadde óile ekkán azad hudmuktar riyasot Rohingyaye kaim gorí no fare, zetukkún Arkanoré azad gorí no fare, añárattú daste noiya fáisala loiyóre, noiya toiyari loiyóre añárattú kucíc gorón foribó. Honó ocubida nái, añára beca beci gunáre di félaiyi. 19 tiañ horzó óigiyoi, 20 tiañ horzó óile honó ocubida nái. Za kessú aiccé, añárattú Rohingya koumor sombol, dec, ín bekkún doulot, izzot bekkún añára hárái félaiyi. Toi hísabe aijja din kúcir din ibár mazé Allaye daste zendilla niki Hazrat Ibrahim alaihissalamottu emtihán loiyóre daste aijja kurbanir din daste añára dekír, endilla kurbani añára diyóre añárattú daste nizor moksódor mazé foóñsi fara foribó. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aijja Zilhijjor 9 tarík, 10 tarík, ziín niki hójor aiyam asé, añárar mukaddasar zomin, Mokka Córifor mazé, Arafar moidanor mazé, Muzdalifar mazé, ziín niki 15 lak daste gura duniyaittú giyé de musolman ókkolor daste hój falon gorér. Ei hójor cómot daste eçé bout Rohingya yó asé. Idugún 15 lak manúicor bútore Allar fosondida, Allah kobul goré de, Allah razi de endilla manúic hámaha tákibo háji ókkolor bútore. Añára daste aijja dinor mazé kúsusi Allar hañsé dua gorí, Arafator moidanor mazé, Muzdalifar mazé, zeçé zeçé niki kúsusi dua ókkol daste gorá zar, éçe bútore daste ei dua ókkolor mazé ze Rohingya báin ókkol ehón cámile hal asé, tará ar oinno oinno musolman ókkol zetará asé, tarár duar mazé milaiyóre aiyó añára dua gorí. Allaye añárar imanoré mozbuti goríyóre, Allaye añárar gunáre maf goríyóre, Allaye Arkanor sorzominor mazé ze Rohingya mujahidin ókkol asé, Rohingya daste taharik soler, ibáre mozbut goríyóre, añárar zibá commander in chief asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr Hazrat Ataullah Abu Ammar Jununi sábor daste háyatoré lamba goríyóre, ar íbar daste noya istekamat, isteklaliyot diyóre, íbar himmot afzai goríyóre, íba sóhi bábe daste Rohingya koumoré ei ze koumi forze kefaya hísabe ze joddojohod gorér, íbar mazé daste kamiyab goríbolla, íbar háyatoré barái dibolla, íbar gunáre maf goríbolla, íbaré sóhi bábe gaid goríbolla, íbaye fura koumor daste hédmotoré mukhlisana tour uore joddojohod gorí faribólla, añára bekkúne íballa dua gorí. Ar uáñte uáñte ze mujahidin ókkol asé, ze oinno oinno daste commander ókkol asé, taráre yó daste furafuri bábe himmotor sáte, dilerir sáte, bahaduri cújaator sáte mukabela goríbolla ducmonor, taráre Allaye himmot furafuri diyóre toiyarir sáte daste hamoré anjam di faribólla bóli aiyó añára bekkún dua gorí. Añárattú daste Harkatul Yakin zibá niki hoó, Arkan Rohingya Salvation Armyre hár kisimor taawun gorónor zorurot asé, mali tour uore añárattú modot gorónor zorurot asé, asliha diyóre modot gorónor zorurot asé, feili tour uore, nofsiyati tour uore, moral responsibility hísabe ítarare support gorónor zorurot asé. Kiyólla bulile, onora añára bekkúne zani, ehón daste Rohingya koumottú hátiyar dóron sára honó rasta nái, self defense gorón sára honó rasta nái. Uáñte uáñte self defense gorón foribó, siyasot gorón foribó, safarot gorón foribó, insani karwai, hamdardi, híin gorón foribó. Te hamagir tour uore munazzam torika loiyóre, Rohingya koume mili zuliyóre, añárattú añárar tokdiroré daste, añárar mustakbaloré banaibólla bóli, añárattú fáisala goríbar wokto, ei fáisala yíanoré tojdid goríbar wokto ehón aiccé. Te hétolla bóli báiyain ókkol, aijja din yíanor mazé bout lamba gorí hotá hoilé lamba gorí hoi faribó, kintu añár hotá óilde ki, aijja kurbani dinor ei ze faigamor mazé añárar ekkán awaz, yían óilde ki ekkán faigam, yían óilde ki buli hoilé, añárattú uggúa zobordos, mozbut kuwot asé de endilla uggúa fouj añárattú toiyar gorá foribó. Zibá elmi salahiyot loi, zibá teknoloji loi, zibá tiañ foicá loi, zibá hátiyar loiyóre, hár kisimor toiyarir sáte, jadid torika loiyóre, ei mokadde Bormar mukabela goríbolla añárattú mozbutir sáte toiyari gorón foribó. Honó osubida nái, añára deri óileyo, añára fáisala zodi loidde óile, joldittú joldi añára daste nizoré mozbut gorí faijjum. Añárattú kuwot afradir honó homi nái, añárattú tiañ foicár honó homi nái, añárattú siyasotdan ókkolor homi nái, añárattú safarot karigori ar inor homi nái, añárattú larái goríbolla daste freedom fighters ókkolor homi nái. Honó jinisor homi nái, sirif homi asé de ki, kiyadot. Uggúa sóhi leadership, uggúa sóhi muklesana, uggúa, mane, fura Rohingya koumoré biccácor mazé loiyóre, buzáiyore, kiyadot di fare de uggúa leadershipor dorhar. Ehón zibá niki hátiyar wala party Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibá faáror mazé giya, ibá óilde ki hátiyaror wing. Ibá hátiyaror zibá niki asé freedom fighters de resistance force de eriya. Te endilla añárattú resistance force hátiyar loi zendilla niki decór bútore asé, Endilla decór baáre yó daste zobordos duniyare kabile kobul hísabe marufiyot hásil goríyore, fura duniyar daste ekkán recognition fade endilla uggwá leadership dorhar. Siyasi wing ot hon foribó, larar wing ot hon foribó. Tar mane siyasi platform, endilla larar platform, safarotor platform, insani hamdordi adde insani karwai, humanitarian platform. In bekkún sariyanor mutabek goríyore daste uggwá kamiyab enklab, kamiyab uggwá munazzam torikar joddojohod ói fare de. Ekkán loi ói no fare. Te alhamdulillah, faro zibá niki asé, íballa buli añáratte albedaya hísabe Harkatul Yakin, Arakan Rohingya Salvation Army asé, kintu baáror mazé daste beca beci mane komzur dahá zar. Te tolla baáror zibá niki political wing zibá niki asé, siyasi platform ot, safaroti platform ore mozbut goríyore, zibá faáror mazé asé de cokti, íbare zodi añára toiyar gorí dóile, añára mukammal tour uore daste kaferor mukabela goríbolla buli añára zeheni tour uore, amoli tour uore, feeli tour uore toiyar ói faijjum. Te báiyain ókkol, fissá zaibar honó rasta nái. Ibá one way, bumikká zaibar rasta asé de. Te tolla buli ze Allar gaibi kudurotor uore, Allar rahamotor uore biccác gorí faáror mazé zetará niki fukore zukore hábaiyore zetará niki thikiyore asé, zetarár eddinor hoctó añárar 100 dinor kucícottú aró bicí, hoctóttu aró bicí, ítarar hoctó bicí. Te ítarare kodor goró, ítarare himmot afzai goró, ítarare daste zeddúr fare eddúr taawun goró, yián daste Rohingya koumor zorurot. Te ei hísabe báiyain ókkol, aijja Idor dinore sámne rakíyore, Amerikar mazé Id 17 tarikor mazé cómbare óibo. Toi añára Idor dinolla entezaror mazé así, kintu oinno oinno zagar mazé 16 tarikor diyó asé. Toi ei hísabe 16 tarik ók, 17 tarik ók, ei kurbanir din yiánor mazé añárar ze báiyain ókkol asé, baf bái maa boin ókkol asé, tará mahrumiyotor háisiyote, tarár hañsé gusto far né no far hoói no fari. Noya hoor findi fare né no fare hoói no fari, gura findi. Kúci mane fare né no fare hoói no fari. Tar baade yó kúcir din hísabe musolman ókkolor duiyán boro kúcir dinor mazé dusra kúcir din hísabe kurbanir din yiánore añárattú falon gorá forede hísabe bekkúne ze ze honó hálotor mazé ei din yiánore kúcir din hísabe mani faribólla, ar ei dinor mazé daste zetará gorib asé, miskin asé, lajiin asé, mojburin asé, ítarare daste sáaijjo modot goríyore tarár zorurot fura goríbolla, fottí Rohingya báiyain ókkolore daste Allaye toufik dibolla buli añí dua gorí. Báiyain ókkol, añárattú fáisala cúda ziyán niki añára ham goríbolla báiffi, yián óilde ki buli hoilé, ze honó hálotor mazé, ze honó surot hálor mazé, añárattú ei Mog Borma iínore mukabela goríbolla buli nizottú nizor théngor uore tiyai ham gorá foribó. Duniyai añáralla matileyó, duniyai añáralla kucíc goríleyó, kintu añára zodi nize toiyar noóile, añára nize zodi fight goríbolla ready noóile, añára zodi mukammal torbiyoti loiyóre uggwá nezami surot hálor uore zodi joddojohod goríbolla toiyar noó de óile, añára nizor monzil uzu zai no faijjum. Arkanor zomin yián añárar, Arkanor hók añárar, añárar zominottú añára mahárum, nizoré nize mone gorí no faijjum. Añárattú añárar zominoré hámaha hásil gorón foribó. Zetó cókti óibo uggwá Mog, zetó cókti óibo uggwá Borma, añárattú manúicor homi nái. Añára 50 lak loti manúic duniyair mazé así. Alhamdulillah, añárattú kuwate afradi hísabe hom nái. Toi hísabe añárattú fáisalar homi asé de. Toi báiyain ókkol, mutamuti hotá óilde ki buli hoilé, añí daste World Rohingya Organization or torofottú hás goríyore gura duniyar kuna kuna ze Rohingya baf bái maa boin ókkol asé, ítarare himmot afzai goittám sai. Ehón ehón añára muckilator mazé así, ehón ehón añára cikestor pathor mazé así. Añárar daste báiyain ókkolor komzuri zoriya, añárar koumor bútore kissú munafikin ókkolor zoriya, ducmonor alakar bononor zoriya, añárar hálot daste ekkána unnúic bic ói giyé goi. Añára ekká mumikká zaibolla buli cesta goijjílam, añárar bútore kissú toiyari morhala mozbuti accíl, kintu afosor anduruni ektelaf loiyóre nizor kissú báiyain ókkole daste mukhalefot goronor zoriya, munafikot goronor zoriya, añárar hálot daste ekkána gorí daste 19-20 óiye de tákileyó, añára fura mozbutir sáte arekbar noya azam, noya bolbola, noya ummang loiyóre zodi añára zaidde óile, añára nizor monzilor uzu añára foóñsi faijjum. Ehón ehón fattór tola hát foijjé de óile asté asté tana forer. Ehón ehón ducmon daste duwa, duniyar miliyóre añáráre hótom goittó sar. Ei obostár mazé hot forísilo, hondilla goríyore añárattú mumika zon foribó de yián añárattú faisala lon foribó. Añára nizor wujudate bakare taháffuz goríbolla, añára nizor mustakbalore sawaríbolla, añárattú ainda zaiyóre kamiyab óibolla buli zetodilla torika kar ókkol asé, bekkúnor estemal gorá foribó. Ar ze honó dece zetará niki añárar fokkófati óiyore, añárar hókore toslim goríyore, añárare daste thikaibólla, añárare difa goríbolla, añárare daste modot goríbolla toiyar ódde endilla ze honó kuwoti fouj, ar zendilla ze honó dec añárar fokké zodi tiyar dóile, añára ínore hásil gorí faribólla añárattú kucíc gorá foribó. Toi ei hísabe báiyain ókkol, onoráre lamba gorí ar hoctho ditam no sair, aijja din yiánor mazé zetará 15 lak háji ókkole ze Allar góror mazé zaiyóre dua gorér, zetará Arafat moidanor mazé zaiyóre dua gorér, endilla ítarar uáñti añára yó daste ei dua goríyore, tarár loi miliyóre, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalare zodi razi gorái fari, tóile incáallah añárattú honó jinísor obáb no óibo. Toi ei hísabe ze ekkán niki fukdán de añárattú komzuri asé. Ehón gura duniyar mazé, gura duniyar takot ókkol, gura duniyar dec ókkol, gura duniyar tonzimat ókkol, gura duniyar manúic ókkol, alomi tour uore, safarati tour uore, Rohingya koumor kiyadotor motolaci óiye, Rohingya koumor lidarcipor tuar. Ei Rohingya koumor lidarcip no de tolla honó jinis daste añára gorí no farir. Te tolla buli añára afosor mazé báicaragi hísabe ekzon arekzonore maf gorí diyóre, añárattú daste koumi kiyadot uggúa hámaha banai fara foribó. Te ehón kiccú báiyain de añáre hoór, mani, añára gom háraf manúic loi keéngorí miliyum, ítara dhaháit, ítara sur, ítara bodmaic, ítara eén gorér, añára asóle endilla mili fare niki? Endilla bout kuescen ókkol hoi tákileyó, kintu ehón daste Pakistanor mazé uggúa trending uggúa hóbor soler de ki, uin dórile faní mari faicce, faní ki fak ne no fak, en saón no foribó age. Age asól moksód óilde ki, uin nifai felon. Ei bezasse nafak faní buli no maille uin dóri zaibi, zoliyóre bekkún furai zaibi goi. Toi hísabe ehón asól mamela óilde ki Arkanor mazé uin dóijje, Rohingya koumor uore uin dóijje. Toi hísabe Rohingya koumor uore dóijje de uin ibáre, Arkanor uin ibáre hótom goríbolla añárattú faní mariyóre nifai felai fara foribó. Ei faní ehón ibá daste gom hóraf, fak nafak ín ehón sai no farer. Endilla obostár mazé aigiyói de hísabe añárar báiyain bekkún afosor mazé ezon arekzonore maf gorí do, ezon arekzonore sinar mazé lagai lo, cúñço odde boro miliyóre, elóm odde elóm nai de ítara miliyóre, juan odde bura miliyóre, maa boin bekkún miliyóre, añárar koumi wahada, koumor uggúa daste wahadaniyotor, ei koumor bútore uggúa yuniti banaiyóre, añárattú añárar ducmonor mukabela goríbolla toiyar óon foribó. Toi hísabe ei toiyari morhálar mazé zibáye niki ehón faáror moidanor mazé tákiyóre, amóli tour uore zibáye niki nizore sobut pec goríyóre, wada goríyóre, Allar loiyóre, ya Allah, añára zetókkon sóhi así, añárar modot gor, añárar bútore golti faile añárare hálak gorí de, endilla dabi goríyóre, zetará niki faáror mazé asé, Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, ibáre daste onorá mozbut goró, ibár foujore mozbut goró, ibár de ibá sára ar honó rasta no dekír. Ar zodi onoráttu himmot táke de óile, onorá alok gorí goríbolla saá de óile, onoráre hár kisimor taawun dibolla Arakan Rohingya Salvation Army ttu toiyar asé. Te ei hísabe ehón to sombob no, honikka to honó decór baáte de faáror zoiya no, endilla dehá zar, ar endilla hálot no de hísabe zibá asé ibáre mozbut goríbolla, hás gorí óile Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief ar daste Freedom Fighters Mujahidin in bekkúnore zeddúr fare eddúr bol dibolla buli onoráre aroz gorír. Ibár mazé taawun goríbolla, ibár mazé cámil hálibolla, ibáre sáat dibolla, ibáre loi búmika zaibolla. Dec bidecor mazé zeddúr Rohingya baf bái maa boin ókkol asó, ítara bekkúnore khususi aroz goríyóre añár hotá céc gorír. Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taala kurbanor dinor mazé, Idul Adhár kúcir mazé, 2024-or zibá niki añárar Idul Adhár din asé, zibá niki añárar Amerikat 17 tarík, oinno zagar mazé 17 tarík, fálla cómbare, te ei din ibár mazé beca beci noya azom ol wala loiyóre, noya fáisala loiyóre, imani tojdid goríyore, añára daste nizor koumor ekkán monzil zibá asé. Añárar dec óilde Arkan, añárar koum óilde Rohingya, añárar din óilde ki Islam, Allaye fosón goijjé de din. Ei Arafator dinor mazé Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalaye Arafator dinor mazé ahéri zibá niki añárar ei mane ahéri zibá niki hoj, mane ahéri zibá paigam accíl, Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye de, aijja dinor mazé tuáñrar mane zibá niki din asé yián mukammol gorá giyé, dinore tokmil gorá giyé. Tuáñra daste en hoiyóre ei Arafat dinor mazé añárar din Islam ibár daste tokmil hásil óiye de din ibá. Etolla buli daste Arafar moidan ibár mazé ze honó dua goille dua ín kobul óiye de hísabe, ze Rohingya baf bái maa boin ókkol asé, ítara to hámaha dua goríbo, endilla Muzdalifar mazé, endilla Masjidul Haramor mazé, hás goríyore Arkan Rohingya Salvation Army lla, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief olla, Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighters ókkololla hósusi dua goríbolla buli añí onorar hañsé aros rakír. Taile añára bekkúnor dilor mazé ekkán hedayot diyóre, añára bekkúnor gunáre maf goríyore, añára daste nize goijjé de gunár uore daste touba goríyore, añára ekkán noya monzilor uzu, noya ekkán fáisalar uzu, muttaheda touror uore peckodomi goríbolla buli, attale azom fáisala loiyóre, añárattú daste muúmikká zon foribó, yíanolla toiyari óibolla buli onorar hañsé paigam pec goríyore, aijja Idul Adha 2024 or kurbanir paigam hísabe onorar hañsé pec gorí, añí añár hotá céc gorír, onorar bái Muhiuddin, Amerikattú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idul Adha Mubarak. Allahu Akbar.